i hong ai takte i dong kul i din kia le, hong sawl kia le mai zong huai maw. I na masa penpen na hun awng i ken hun a ngah hi hong ka le pate ni a. In naupangte bek hi kei hi lai mun ah i pate tampi tak nungta lai ahih manin ah, hih lai mun ah a kihawm i taten tua ciang thei nai lo, aia, hong thei lo ding uh hi, hong tel lo ding uh hi. Tua manin ah naupang laite na tel nai lo hangin ah kigen behbeh le hang, nu le paten tate bangzah ta it hiam, bangzah ta ngai hiam ci pen na ngaihsut takte, na ngaihsut cil takte na khitui bek luang ding hi. Tua manin na lawm le na gualte le na sia siamahten a theih hong gen ding a, na nu le na pate le na hih leh a theih bek lo hong deihsak a hoih khempeuh hong gen ding hi. Tua pen na ciapteh ding thupi hi. Tua ciangin ah kei zong tu-in ah ka pa pen kum 90 mahmah kha ding hi. Tu dong nungta lai ahih manin ah, ka lungdam mahmah hi. In, dena chairman nung gen mah bangin ah na pa tungah lungdam ko na ci mah bangin, ka pa tungah lungdam ko in, Pa aw, na khasiatna, na lungkim lohna, kong pau khakna, ka gen khakna, ka sepkhialh khak om hiam ci-in ka pa ka dot leh, ka pa in lamdang a sa lo. Tua bangah khasiatna ka bawl na thei lo in, aman kei hong khasiatsak lam aman na ciamteh mawk hi. Ute naute, kileh bawleh ve. Ka tapa pa in ah, a tapa pa kei kiang bang ci gen hiam cih leh, nang kiang ka khasiatna khat om kei, ahi hangin ah tua ni tua kha hong khasiasak ing ci mawk ahi ve. Nu e, kileh bulh mawk ahi ve. Ken la thei lo. Ka pan kei hong tawng a hong khasiasak lam ken la thei hi leh peuhmah lo. Ahi hang ka pa na kisuang mawk hi. Kei a kisuang zaw ding kimah pen ka pa kei tungah kisuang zaw mawk ahih manin ah, ka pa in pen, i pate pen bangzah ta hong it cih i ngaihsut takte, ngaihsut huai hi. Tua takte, tu-in ka pa kum 90 bang kha ta, tu laitak hong sihsan lian le pen kei ka lungkim. Amah zong a lungkim hi. Aina. Hong si hen, a khante, a kum cing a si ding hi lo, ka pa, a hun a si ta hen, lungmuang hi. Ahi hang, a thupi penpen ah, ka pa, ka tua a lungkim hi. Kei zong ka pa tung ka lungkim hi, tua a thupi pen hi. Tun, tenin ci kei maw, ka pa kum tekin khan si hen, ci kei maw, a si zong, si phial hen, tai ve, si tek dih ve. Ahi hang, kei amah sa zong, si masa zong, si masa zong thei lai. Kigen thei lo. In tua manin ah ute naute, tate, hih lai mun nu le pate, nu le pa nei lai hang. Hih lai mun ah nu le pate, nu le pa nei lai hang. Tua manin ah tuni in i nu le pate ei tungah a lungkim hiam? I nu le pa tungah lungkimna i ngah hiam cih kisit in ah, nu le pate pahtawi siam ciat dingin ah, tanu tapate i biak Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Tua ciangin ka tawpna dingin ah, nu le pa hi a tuni in ah hong makaih a biakbiak in ah, nupite zong in ah, khangnote zong in, tuni pate ni a hun kong ot uh pen, hih lai mun ah papi teng ahi zongin ah, siapa pu ahi zongin ah, pate ni a pate hun nong ong la un ci a kong khit uh pen kisik kei ung ci pen kong tangko bang hi. I biak Pasian in ah, i bang in ah, i pahtawi kei tawh, i biak Pasian in pahtawi ta hen. Bang ai.